Phaidi khe tini tei kaisa kwtal khoroksa takhukni love story eba hamjakmani kothomano khwnawi nailaiyano. O takhuk ano bini hamjakmani kothomano share khlaikha. O takhukni mung wngkha Sayor tei bini kami eba village hwnkha hwnkhe Khowai Salthangbai bwkhakni. Ao hwnkhe phaidi chwng bini o hamjakmani kothomano chwng puilani simi paithak jorano khwnawi tonglaiyano. O takhuk bini obo puila bini hamjakmani bwrwi eba bini langmao puila first lover obono bini hamjakmani bwrwi. Aboni bagwi bo omo bai bini je hamjakmani kothomano bo share khlaikha. O takhukni kothoma wngkha omo hai. O takhuk hwnkhe bo kaisa prayer khlaio salbrumno, borok kaisa church o thangwi prayer khlaio. Hwnkhe o takhuk prayer khlai brum brumno bo bini hamjakmani bwrwino nugo. Hwnkhe bo salbrumno omo hai khe prayer khlaio, hwnkhe bo bini hamjakmani bwrwino nugo. Hwnkhe bo abo hai kheno nugwi bini bwkhao bo belai kheno hamjakmani phaikha, bo chajagwi thangkha nugwi. Hwnkhe bo uansukha bahai khe bo bini hamjakmani bwrwino mannai. Aphuru hwnkhe bo direct o bwrwino hamjago hwnwi sanani bo lachio tei bini mwkhang paiya. Aboni bagwi bo bini khoroksa dol hai khe bo bayapni yakrino bo sarikha je o bwrwino hamjagwi tongo hwnwi. Hwnkhe o bini dol o bwrwino thangwi saikha je o takhuk Sayor bono belai kheno bwkha bai chajagwi tongo tei hamjagwi tongo hwnwi. Aphuru khe o bwrwi bo gosikha je o takhuk Sayorno hamjago hwnwino. Abo hwnkhe 2012 eba 2012 bisio. Abo hai kheno borok kokrok salaikha, hamjaklaikha khoroknwino, borok chajaklaikha. Haite haite kheno borokni hamjakmani 1 year eba bisi kaisa laikha. Aboni ulo o takhuk 2013 o hwnkhe bo bini porinani bagwi kaisa hakchal jagao bo school thangnani nangkha. Hwnkhe aphuru hwnkhe no bo bini hamjakmani bwrwi bai bo aswk agini hai malai rok manya, kokrok sawi manya wngnani nangkha. Hwnkhe aphuru hwnkhe no takhuk bo thangkha bini porimani jagao no. Hakhe a jorao bini hamjakmani bwrwi hwnkhe football rok thwngo. Abo hai kheno bini hamjakmani bwrwi football rok thwngwi aro aro thango hwnwi o takhuk khwnao. Hwnkhe o takhuk le bini hamjakmani bwrwino hamjagwi se tongo hwnkhe ba bo belai kheno risi nango, bini hamjakmani bwrwino aro aro rohornani rok muchungya. Haiphano hamjakmani bisingtwino bo thangtun, bini muchungtwi bo khlaitun, bini muchungmani hai kheno tongthun hwnwi bo rohoro. Ulo hwnkhe salsa khwnakha o takhuk bini dol khoroksa bono samani bisingtwi. Bini hamjakmani bwrwi hwnkhe bini bol rok amo hai khe football rok thwngna thangmani bisingtwi chwla amo hai dol rok bai bo thuwi rok phaio hwnwi khwnao. Haiphano o takhuk abo hai rok khwnakha hwnkhe bini bwkha belai kheno kosto wngjago, dukho wngjago tei risi bo khlaio. Haiphano bo hamjakmani bisingtwi nakarwi rw o takhuk. Aboni ulo o takhuk nogo kiphilkha bo school porina thangmani. Bo nogo kiphilmani 2 month ni ulo hwnkhe no o takhuk achomsa kheno bini sak hamya wngkha. Bini khakla bekreng rok sao tei bo abo hai kheno doctor rok bo naijakkha. Phiya hamya abo haino bo jora kolokma wngwi tongkha. A jorao hwnkhe bini hamjakmani bwrwi bono sao, "Nwng ruk gwnang, kobor, nono ang hamjagwi manliya. Ang nwng bai break up wngsinai. Nwng ano bahai khe pusi cha rwnai. Nwng se thwinani nai tongkha," hwnwi. Hwnkhe o takhuk bo belai kheno bo hamya klaijak, hwnkhe bini hamjakmani bwrwi bo bono omo hai sakha. Haiphano o takhuk hwnkhe to hamjagwi no tongo, aboni bagwi bo kaknani muchungjakya. Haiphano o bwrwi bono kagwi omo hai khe kwlangwi thangkha. Hwnkhe o takhuk bo tei tamo khlai sinai, bo belai kheno bobo sak hamya no klaijak. Haite haite kheno o takhuk bo doctor rok naijakkha, ulo hwnkhe bini sak haino hai kaham wngkha. Aboni ulo 2014 ni February mano hwnkhe o bwrwi haino hai bini langmao taisa phaio nakar sanwi. Hwnkhe o takhuk bo haino hai bini hamjakmani bwrwi ba bo hamjakmani bisingtwino bo nakarwi haino hai borok abo hai khe borokni relationship tonglai phio. Phiya abo hai khe o bwrwi o takhukni langmao phaimani ulo haino hai o takhukno break up khlai kwlang phiro, haino hai bini langmao phaio, abo hai mang wngwi tongo. Abo hai khe 2014 tei 15 o bisio hwnkhe bini hamjakmani bwrwi bono kago waisa tei bini langmao phai waisa, abo hai mangno wngwi tongo. Ulo hwnkhe o takhukni hamjakmani bwrwi bono kagwino kubuini chwla bai kharwi thangwi paikha. Hinkhe a takhuk bo aphuru hinkhe tamo khlainai bo belai kheno dukho nangjak kha. Phiyaba bini hamjakmani bwrwi je a kubuni chwla bai kharwi thangmani ulo phano o takhukni langmao haino hai phaiphiro a chwlano kagwi. Hinkhe o takhuk bo belai kheno hamjakmani bagwi bo haino hai nakarwi rwo, abo hai khe borok haino hai hamjak lai phiro. Hinkhe 2016 ni October o hinkhe o bwrwi o takhukno saka, "Ano tabuk le ani ama baba song kubui no kainani hino, hinkhe nwng ano nini nogo twi sidi," hinwi o takhukno saka. Hinkhe o takhukni bo aphuru hinkhe aswk bini income rok kwrwi kho, aboni bagwi nwng tongradi, ang ani income rok wnggra thun, income rok wngkha hinkhe ang nwng bai kaijagwi mano hinwi o takhuk saka. Hinkhe aphuru hinkhe no o bwrwi saka, "Ang kaijakna nangkha, nwng ano twlang manliya khe ang bui bai phano kaijagwi thangsinai," hinwi saka. Hinkhe aphuru hinkhe o takhuk bo bini income rok kwrwi bo tubui manya kho. Hinkhe aphuru hinkhe no bini o hamjakmani bwrwi haino hai kubuini chwla bai kharwi thangphika, kaijagwi thangkha. A o takhuk Sayor bini hamjakma bwrwino bisikba romwi hamjakkha. Tamni hinkhe abono bini puila hamjakmani. Puila hamjakma borokno yakarnani belai kheno kutuk wngo. Bo aboni bagwino bo chaya khlai phano bini hamjakma bwrwi nakaro. Phiya salsa le bono kubui kubuino yakarwi kwlangwi thangkha. Salsa kubui kubuino o takhukni langmani bini o hamjakma bwrwi kwmawino thangkha. The Kokborok Disclosure YouTube channel no twinai ang Andrew Debbarma. Kubui kok khe omono salsa kwmao nini hamjakmani borok phano. Tamni hinkhe nini kwpalo swinaisa swi rohorya hinkhe nwng bono jeswk phano chaitok di, tei nwng bono jeswk phano hamjak di, bo nini langmani salsa kwmawino thangnai. Phiya je nini langmao manthai eba je swinaisa swi rohormani hinkhe bo salsa nini thani jesa khe phano sok painai. Omono hino kwpalo je gothok twi hinmani. Hakhe norok o takhukni kothomano bahai nangjakha bo norok comment khlai sadi. Tei video no like tei share khlai di. Omo haino norok hamjakmani kothoma tei kubuni kothoma rokno bo norok khnana muchungwi tongkha hinkhe ani channel o kwtal wng tongnai rok tabukno subscribe khlai nadi. Norok jotono kaham kwrwngno tongdi. Hambai.